Sawv ntxov mus hauj lwm na. Nyob Meskas teb no mas kwv tij, peb Hmoob lub neej nyob Meskas teb mas khwv tiag tiag. Ob hnub no peb tshav ntuj na, tsis tau yog tias tshav ntuj li tim Nplog teb thiab teb Nyab Laj teb os. Kuv tias tsis tshav ntuj no mas nws tshav ntuj tau, nws los tau cov, tshav rau cov snow yaj tau. Ces ob sab ntuj nws pom tsaus ntuj thaiv no, thaiv no tsis pom na, tsis muaj snow ces tshav ntuj muab los ib qho li sov txog li 40 tawm xwb ces snow yaj li no na. Nyob hauv Minnesota mas lub neej nyob Minnesota no zoo no mas tseem no heev os. Hnub no yog ze no kiag, yog nram zos ces 40, 24 Fahrenheit xwb na ces tseem no heev os. No kuv muab tham peb lo lus rau peb sawv daws. Lo lus no kuv muab hais lo lus tias nco, hais peb sawv daws hnov thiab nej xav, peb sawv daws xav hais tias yog vim li cas peb cov Hmoob nyob hauv lub Meskas teb no, tham ib tug niam nkauj vam los yog ib tug txiv nkauj vam, kuv tsuas pom cov no xwb os, cov tim Nplog teb kuv tsis pom hu tuaj lawm, cov no ces li kuv tej phooj tej ywg los tej txheeb tej ze tham. Es koj nyuam qhuav pib tham tus hluas nkauj no thawj thawj hnub los thawj thawj los xwb ces lawv thiaj tias kuv nco nco koj thiab kuv hlub koj. Es lo lus nco thiab lo lus hlub no yog pem tau li cas, txhais tau li cas tiag tiag. Sim neej yog kuv no ces kuv xav tias ib tug neeg koj yuav hlub thiab koj yuav nco yuav tsum yog koj yeej nyob koom zej koom zos koom teb koom chaw es niaj hnub ua nruab hnub hmo ntuj. Txawm koj tsis tau sib dab tsi los koj yeej tham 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 uas koj yeej ntej twb nws sim txaus kev txaus. Ces koj muab txoj kev sib daj sib deev los tseem nco tshaj thiaj muaj qhov nco. Tab sis peb Hmoob Meskas tham Hmoob Nplog na, twb tsis tau tau muaj na. Tham kiag hnub no xwb ces twb nco tam sim no ib pliag no ces ib ob xuab moos kuv nco koj kuv hlub koj li. Cov lus no rau kuv tus kheej kuv tias nws tsis yog hlub na, nws hlub nyiaj, hlub nyiaj dollar xwb na, tsis muaj lwm yam hlub li. Nyiaj dollar mas tsam leej twg los kwv tij los hlub xwb los, rau qhov khwv nyuaj nyuaj ne. Ces qhov no ib qho kuv tsis to taub tias yog vim li cas. Es npaum li no los peb tseem muab cov vwm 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 npab npab uas paj hlwb lwj tag yig Hmoob ces txog thaum kawg poj niam muab yus ncaws tawm tsev es coj mus nyob kom yus nyoo rov qab los. Kwv tij Hmoob, tsev niam tsev txiv, peb cov Hmoob Meskas nyob rooj teb no, peb lam tuaj nyob Meskas teb no xwb, peb lub hlwb ntse tsis tau txaus. Luag teb chaws vam meej tab sis peb yeej tsis vam meej kiag. Peb lub paj hlwb tseem ruam tshaj cov niam cov txiv thaum ub, es mus niaj hnub mus ua liaj ua teb, tseem txawj mus muab lub tswv yim luaj teb ntov ntoo tuam choj siab ua cas tseem mus ntov ntoo ntoo. Tab sis peb cov nyob rooj teb no, peb ruam tiag tiag. Lub ntiaj teb no, es ib tug poj niam los ib tug txiv neej, koj tham ib pliag xwb es hais lo lus tias hlub koj, nyiam koj, nco koj, es peb cia li vwm cia li npab. Koj cov nyiaj khwv tsheej qha peb plaub xyoos koj twb khaws xyoob 20 txhiab, es koj cia li xa tau rau luag. Es nyiag ntshis zais ntshis tau poj niam paub ces koj rho txog 20 30 txhiab xa poj niam, xa Hmoob Nplog, xa Hmoob Nyab Laj, xa tus hluas nkauj tham tim sab teb chaws Asia tid. Kwv tij Hmoob neej tsa, ua cas peb mus ruam tag npaum no ua theem qab poj niam muab yus xa ncaws tawm tsev, tsis pub yus nyob hauv tsev, tsis pub yus nrog tej poj niam me nyuam nyob, es yus lub neej tseem niam tog txiv nta thiab. Ua cas tsis nco qab ceev faj tias yus leej twg, es yuav tsis hlub yus tej nyiaj txiag khwv nyuaj tag npaum li hnub no. No npaum li hnub zoo tam sim no kuv no, tseem yuav tuaj mus ua hauj lwm nkeeg npaum twg los koj tus poj niam koj cia yuav tau sawv pais cia lug pw, tus txiv tus niam sawv tus txiv pw, txog koj nyas koj mus, txog kuv nyas kuv mus, yeej tsis sib ntsib li. Es ua overtime ces tseem ua, es tsis ntsib poj niam me nyuam txog tsev ces zoo li kuv tam sim no kiag na, khwv tiag tiag. 5 moos koj mus, ces 6 moos koj pib, 6 moos tsaus ntuj koj mam lawv los txog tsev. Puas khwv thiab kwv tij neej tsa Hmoob? 12 xuab moos koj ua, Es koj nyuam qhuav tau nyiaj me me los kav koj lub vaj lub tsev xwb. Koj txhob muab xam qhov lub hwv nrog, muab xam qhov koj mus kws lawm ib hnub tsaus ntuj, tsis tau pom kev koj mus, tsis tau pom kev koj rov qab los. Es yog txhua txhua hnub, tsis zoo li cov Hmoob tim sab tom tub qab Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb, es koj mus es hnub twg koj mus los tau, koj xav ua thaum twg los tau. Peb nyob Meskas teb no tsis zoo ntawd na, nyob Meskas teb no txawv. Koj yuav tau mus txog sij hawm, koj yuav mus kom tau ncav tod raws sij hawm los lawb koj tsuas tawm kom thaum lawb. Koj tsis raws sij hawm ces txog nyas tau nyiaj tau txiaj ces lawv tsis nce rau koj, koj tsis tau nyiaj tau txiaj na kwv tij Hmoob na. Mas khwv tiag tiag es muaj tej txhia tub hluas ntxhais hluas tuaj tau Hmoob Meskas ces twb ntxub ntxub cov pov thaub los ntxub lub teb lub chaws no, es rhuav rhuav nej hnov cem cem los rau tim Nplog teb. Vim yog txoj kev khwv no tsis yooj yim, yuav cia rho tob nyiaj yuav mus khwv ntawd. Vim teb chaws no teb chaws zoo khwv nyiaj xwb, teb chaws no khwv tiag tiag. Es Hmoob Meskas lub neej thiaj puas zoo li tam sim no tus kwv tij Hmoob kuv hais no ntag. Lub neej twb yog tom peb lawm los yeej tsis nyoo li tiag tiag li. Ua cas lub hlwb tseem tsis txwm pua, tseem rhuav tom peb kom tag. Yog thaum tom peb ces koj muaj 40, 50 xyoo lawm ces kwv tij Hmoob neej tsa, tsis tsim nyog koj yug los ua neeg nyob lub ntiaj teb no ib zaug, es yuav muab koj neej rhuav tom peb na. Yog tus neeg twg rhuav neej tom peb lawm ces kuv hais tias koj tsis tas los ua neeg los tau. Ces cov choj siab siab nyob hauv Minnesota ne, tso ya los hauv Mississippi siab nrov li cas xwb las. Es koj yeej tsis ras yeej tsis xeev tias kuv neej lig dhau lawm, kuv twb txog qhov yuav tuag na. Ua Meskas ces haus npias loj loj ces 40, 50 xyoo ces twb mus tsev yuav tas rov qab Nplog teb lawm. Peb cov yug Nplog teb tuaj na, yog peb tsis ris siab kwv tij Hmoob neej tsa, tsis hlub koj cov me tub me nyuam, koj muaj txog rau xya yim tus me tub me nyuam ntsia ntsoov koj ob niam txiv. Kuv nyoog peb Hmoob Meskas, tseg poj niam tseg txiv neeb, peb ruam tiag tiag na Hmoob Meskas, tsis yog ntseg os. Xav ntsoov qhov tham hluas nkauj, xav ntsoov qhov tham txiv neej, es muab neej rhuav, es txoj kev hais lus dag. Pom xwb mas tus hlub, hnov kiag ob hnub peb, tus hlub, kuv nco nco koj, kuv hlub hlub koj. Sim neej no mas lo lus no muam kiag Hmoob Meskas lub taub hau nqa hlo rov qab Nplog teb, tseg poj niam tseg txiv neej los. Tab sis xam maj cov no yog cov niag tsis txwm pua na, cov niag tsis xav tom ntej tom qab na, nws tsis paub txog tias lub neej es lo lus ib lo lus dag, lo lus tias kuv hlub koj, ib lo no lo lus dag tshaj plaws nyob hauv lub ntiaj teb no na. Meskas lo lus I love you na, tsis muaj tseeb ib sim neej na. Yog tsis yog koj tus poj niam koj tus txiv ces tsis muaj tseeb kiag. Meem tes koj tus poj niam tus txiv kiag los tseem dag tau koj, tseem ntxias tau koj na tij Hmoob neej tsa. Kom koj ntseeg koj tus kheej koj leej twg. Es kuv lam muab tham ua lus paj pawm rau peb sawv daws tuaj mus hauj lwm kuv tham rau peb, tiam sis qhov no ib qho tseeb kiag peb Hmoob Meskas, peb sawv daws yuav tau ras, tseem koj tseem kuv tseem leej twg, tus mag lawm los tsis tau mag los thov kom tso tseg txoj kev no es txhob ua ntxiv lawm. Los tig los hlub koj tej niam tub, hlub koj tej txiv tub lub neej, es yus ob niam txiv sib sib zog tuaj khwv nyob Meskas teb no, peb 40 xyoo es muab tib ntsais muag zoo li tib zag npau suav tsim rov qab los muab nchuav tag nrho, es yus mus ua neeg tsis muaj vaj tsis muaj tsev, tsis muaj poj lag tub yau, tsis muaj txiv tsis muaj poj niam, es ho yuav mus tig rov qab hauv no, lub neej tom ob tom peb no kwv tij Hmoob neej tsa. Zoo siab ntau, kuv ntseeg thiab cia siab tias Yawm Saub Vajtswv foom yuav foom koob foom hmoov rau peb Hmoob Meskas kom tig rov qab los neeg zoo, tig los hlub tej me tub me nyuam, tig los hlub niam hlub txiv, hlub koj tej txiv tub, hlub koj tej niam tub. Es zoo siab ntau, sib ntsib dua kwv tij.